Bali atoy kakapsat agad patubo tayong alokon kitain nyo. Cuttings ti alokon. Nagsabong garo doon usot alokon garo tangam datoy bali ko ato yun kasla 2 months nan datoy nga naimula dati ramot-ramot na. So kasta lang tigpatubo iti kuaya alokon nagbiit tigpatubo. Ti alokon hanyo dapat nga imula direct sunlight dapat imula yung pala ti kastoy. Tapno madinga kwa malanta or mapuuran at ikodil na matay. Iso nga awan makapabiyag it alokon kakabsat kasta ti sikreto na. Imula yung pala ti taigi. Daytan so kas makita yo dati dadya alokonan kakabsat agad ti sabong na niya. So nga mayat iti burasen kakabsat iti alokon. Uso kaminin kakabsat iti alokon ket dati dadya bunga nakakabsat ya. So dadya imula tayo nagapumutla ti tapuon na dayta nagkasday. So atan. So no ket tek patubo ipatubo yo iti container dadya alokon nyo. Hanyong itugtugkol nga dagos tamatay ti alokon na ya. Nagati sabong na ni nagado. Dapat ti parda nakakapsat ya. Maliban dito kakapsat dapat ti mulmula nga okra dito ini kas kada marunggay ta siyempre kakapsat ket nagngina iti magagatang itatana ya. Like in seryo man kakapsat no tatayo pa ilang nabuya dagito video tayo kataan nyo ni dapat ti manok dito ini mabalinsa nga makwa dato alkalpas tayo nga nagsibog kitaan niya ni mabalinsa ta agapitin kakabsat. Dapat ti kamkamuting kahoy dito kasla kabakiranan kakabsat ya. Utong glalaokon okra kalamansi dadamamin ta kompleto kakabsat. Ato mo dagitay katartarungan tayo ni at agbubusil dan. Damot ti bungbungan na dito mabalin nga maalamot tin na gijibunganan dagiti tarong. Ito sirok. Actually ket nagapitan dagito yan nadati napapit ito nadati nagsitsidan tayon kasta isupsupot tayo dato ito ti kwagamin dito insekto kan ti insekto dagiti bunga iti tarong dito aglalao ka na dapat ti patubot nga kwa dito ni kalamansi kaskada marunggay tayo sumot ti komon ya datlan sones kayam dito yo. Kaya dapat iti ko dito bakahan nyo mo dato ini ato apo dadya singkamas saya yan aji bagas ti singkamasin mula tayo ta kabil tayo dito ninti basuraan tayo ti organic tapno nalukmag kakabsat ya tapno og bunga aji kwa tayo singkamas yan so dato dadya alukon tayo kakabsat ni nagtubon